Ova epizoda počinje drugačijim dešavanjima. Naime, vraćamo se 20 godina unazad kako bi vidjeli kako je počela cijela priča između Esme i Turguta. Esma je živjela sa svojim mužem Ibrahimom, Hančer i Čemilom. Oboje su radili kako bi otplatili veliki dug koji su imali, a Esma i Ibrahim su se lepo slagali kao najsrećniji par na svetu. Međutim, Esma je radila u kompaniji čiji je vlasnik bio Turgut Deviloglu. Ona je jedno jutro zakasnila na posao, a njen šef je povisio to na nju, dok mu je Turgut rekao da bude dobar prema toj ženi. Očigledno se Turgutu Esma svidjela na prvi pogled, dok ona njega nije ni poznavala, jer je samo radila vredno u toj firmi. Turgut je noćima pratio Esmu nakon završetka smene i saznao gdje živi, tako što je automobilom išao iza nje, dok ona to nije znala. Jedno večer je padala kiša i Esma je čekala autobus koji je kasnio. Turgut se tada pojavio s automobilom i spremnom ogrlicom kao poklon za Esmu, jer mu se mnogo svidjela, te joj predložio prevoz do kuće. Esma je jasno rekla da ne želi, te krenula peške kući, dok je Turgut pratio s automobilom. U jednom trenutku Turgut se zaustavlja pored Esme, govoreći da ponuda još uvijek stoji, ali ona mu je sa poštovanjem rekla da ne želi, jer ju je kuća blizu. Te večeri se Esma vratila zabrinuta kući, a Ibrahim je primetio da se nešto dešava. Turgut je došao vidno nervozan kući, dok su za stolom bili Mukader, Nusret, Džihan i Metin. Turgut čak nije ni želeo da jede, ali Džihan i Metin su se jedini setili da je Mukader rođendan. Oni joj poklanjaju maramu, Nusret torbu, ali pošto Turgut još ništa ne poklanja, Nusret mu namjerno kaže da se nije ni setio ženinog rođendana. Da, Turgut i Nusret nisu bili u dobrim odnosima, jer ga je Turgut smatrao nesposobnim za posao, iako je Nusret sve radio kako treba. Turgut se setio da je Esmi kupio ogrlicu i iskoristio tu priliku da je pokloni Mukader za rođendan. Mukader je tada bacila maramu i sve prethodne poklone, samo kako bi joj Turgut stavio ogrlicu na vrat, što malo razočara Metina i Džihana. Sutradan ujutro Esma je pitala Ibrahima da da otkaz u firmi, jer mnogo radi i teško joj pada. Ibrahim je bio dobar čovjek koji je sve radio za svoju porodicu i njegov odgovor je bio da nikada nije ni tražio od Esme da radi, jer će on raditi za porodicu, dok će ona biti uz njihovu decu. Esma je odmah otišla taj dan i rekla šefu da želi da da otkaz. Odgovor koji je dobila nije baš bio na njenoj strani, jer je šef tražio da ostane još 7 dana da radi, zato što su je skoro osigurali. Nakon što se vratila kući, Esma je provodila prelepe trenutke s Ibrahimom i njihov brak je imao posebnu harmoniju. Međutim, Ibrahim joj je preneo da je dobio veliki posao od kog mogu otplatiti dosta duga, a to je krečenje u kompaniji Deviloglu. Esma vidi da ovdje nešto nije u redu, te pita Ibrahima kako su ga pronašli, a on govori da su čuli od nekoga za njegov dobar rad. Ibrahim je otišao na put jer je ta kompanija u drugom delu grada i neće se vraćati neko vrijeme, a nakon što on ode, jedan čovjek dolazi na vrata i donosi pune kese namirnica za kuću. Hančer i Čemil se obraduju te odlaze u sobu i jedu čokoladu, a tada čovjek daje Esmi nakit koji ona odbija i govori da se više nikada ne pojavljuje na vratima kuće. Tog dana Esma je hrabro odlučila da stane na put Turgutu Deviloglu, te je otišla u njegovu firmu i pred svima počela da viče na njega. On je rekao svim prisutnim da napuste prostoriju i da će se pobrinuti za ovo što oni urade. Esma govori Turgutu da on nije čovjek i otkud mu pravo da se meša u njenu porodicu. Esma krene da se sukobi sa Turgutom, ali on koristi svoju snagu i položaj kako bi to okrenuo u svoju korist. Ovdje vidimo da je Esma ne svojom voljom ostala trudna sa Turgutom, jer se on ophodio loše prema njoj. Nakon te scene se vraćamo u sadašnjost i vidimo kako Metin otvara vrata i daje sendvič Esmi, koja boravi u jednoj prostoriji. Da, Esma je živa, ali zašto se Metin umeša u ovaj događaj i kako će se ophoditi prema njoj, jer zna da ona nije kriva za gubitak njegovog oca? Čemil pita Hančer šta se desilo i da li je to njihova majka, ali Hančer uplašeno govori da nije. Čemil se zahvaljuje Bogu što je tako, ali i Džihan govori da mu je drago što to nije Esma. Hančer ustaje i staje ispred Džihana,
govoreći da se on pravi da mu je drago, jer je on taj koji je želeo da se ovo desi. Hančer kreće iz objekta, ali Džihan je zaustavlja kako bi popričali. On joj još uvek govori da nije hteo da dođe do ovoga i da je mislio samo na svoju porodicu, kako bi ih zaštitio. Sila i Čemil se pridružuju i Sila govori da su kako god uzalud došli ovde. Hančer je pita kakva je to ona osoba da može tako reći za svoju majku. Sila govori da su je svi okrivili, ali zapravo su oni ti koji treba da joj se oduže. Sila kreće, ali Džihan je zaustavlja govoreći da moraju svi da popričaju. On govori da niko sem njih ne sme znati istinu za Esmu, jer ako ta vest dođe do njegove majke, bit će još gore. Hančer govori Džihanu da on brine samo za dela svoje majke, a neka zamisli kako je njoj, koja očekuje poziv svoje majke, da vidi da li uopšte živa. U međuvremenu Mukader ulazi u Hančerinu i Džihanovu sobu, te plače pored kreveca svog unuka Efehana. Po izlasku iz sobe Mukader slučajno vidi torbu koja deluje jeftino, te se zapita šta ova torba traži ovde. U tom trenutku iz torbe ispada Esmina lična karta, a Mukader je uzima u ruke i ne može da veruje da je Esma zapravo Hančerina majka. Žena koju je Mukader lično poslala u zatvor kako bi sakrila svoje grehe i ne zna kako da se sada izbori sa tim. Metin se vraća u vilu nakon posla i odlazi kod Mukader, pitajući šta se dešava. Mukader govori da je Hančerina majka Esma Kaja i daje mu ličnu kartu da pogleda. Metin hladno govori da je već to znao i da je to Mukader posljednja saznala. Mukader govori Metinu da joj je to trebao reći, a Metin zagrli majku govoreći da bi i ona trebala da ćuti, jer kada je nešto dobro izašlo nakon priznavanja istine, misleći na njena zla dela, te odlazi. Hančer i Čemil dolaze kući, dok Derija čuva Efehana. Hančer odlazi u sobu, a Čemil govori Deri da to nije bila njihova majka, ali da su upoznali sestru. Nažalost, nisu oduševljeni time jer je to Sila. Derija se iznenadi kada ovo čuje, ali Čemil joj govori da to ne sme doći do Mukader. Džihan priča sa Enginom u firmi o tome šta se desilo i da su tamo bili Hančer i Čemil, te da je istina izašla na videlo. Engin se također iznenadi nakon ovog saznanja, a Džihan mu govori da je sada situacija još gora, jer se plaši da će zauvek izgubiti Hančer. Engin govori Džihanu da mora shvatiti da između njega i Esme postoji jedna zajednička stvar, a to je Hančer. Žena koja mu je oduzela detinjstvo mu je zapravo rodila osobu koju najviše voli na ovom svetu, a Džihan shvata da je to istina. Uveče, porodica Deviloglu seda da večera i Metin pokreće temu kako je za Džihana danas bio težak dan, jer su ga zvali sudske medicine. Džihan nije želeo da se ova tema otvori, ali on govori Mukader da to nije bila Hančerina majka. U tom trenutku Gulsum dolazi i govori da Mine nema u kući i da je sve pretražila. Međutim, Mine i Emir se igraju napolju uveče i kreću do podruma. Emir ne može da otvori jedna vrata jer su zaključana, ali Mine nađe ključ i daje mu ga. Zanimljiva stvar koja se ovdje dešava, a nismo očekivali, je da je Metin sakrio živu i zdravu Esmu tu prostoriju, što znači da se Esma nalazi u vili Deviloglu. Da li će Mine i Emir otkriti da je tu zapravo Hančerina majka?